txhua leej txhua tus na. Los noj peb caug tseev khuam lawm, qhov no yog ntes qaib ua plig peb caug thiab tuaj noj peb caug. Leej twg nyob ze no ces tuaj koom thiab. Tseem ntes no xwb, tseem npaum no tus na, tsis paub hais cas npaum no tus. Muaj cov qaib loj heev, muaj cov qaib me na. Ntes cov nplooj no, tab tom qab qab nqaij no cov no na. Tsis qhuav qaib dhau os.